Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Sharmalyn Martina. Martina. E teksto di meditashon pa awe meinta ta wòrdu hañá den e buki di Dos Korintionan kapítulo sinku, vèrsikulo diesshete, i e ta bisa, P'esei, si un hende ta den Kristu, ta un kriatura nobo e ta, e kosnan bieu a pasa kaba, ata, Tur kos a bira nobo. Bo ta un kriatura nobo. Una bes ku bo aseptá Kristu Hesus su morto, su bida i su resurekshon. Dios lo no keda wak bo pikánan di ántes mas. Lo e hasi tur kos nobo pa bo den bo bida. Pasobra e kosnan bieu a pasa kaba. Ta p'esei e Palabra di Dios ta kurashá bo awe pa bo ta den Kristu Hesus. Entregá bo bida na Hesus. Bini manera bo ta, i E lo hasi bo un kriatura nobo. Laga nos resa. Señor Hesus, nos ta yama bo danki awe ku bo a primintí nos ku lo bo hasi tur kos nobo den nos bida. Nos no tin ku preokupá mas ku e kosnan di ántes pasobra abo a lubidá nan i abo a hasi nos hòmber i muhernan nobo den Kristu Hesus. Den e nòmber di Hesus. Amèn.